Yeah. So, you know what? All I know is, folks, your patience has paid off. It is time. Let's get that final panel going. The Bandai Namco That's what Summer you're here Showcase. for. Folks, let's get it rolling. We'll see you all there. Take it away. How you guys doing? Yeah. Woo. You guys having a good Anime Expo 2022? Awesome. It's good to see you guys back. Well, we have, a lot of stuff coming up, so why don't we just get started? Hey everyone, I'm Vampy, and I'm so excited to be hosting the Bandai Namco Entertainment Summer Showcase panel for you today. Yes. We have a ton of exciting updates and a few huge reveals to share with you all. Are you ready? Without any further ado, I would like to welcome our first guest, Aoba Miyazaki-san, for our first announcement. Woo! We are starting off with a brand new game based on the My Hero series. Please welcome Miyazaki-san. Okay. I'll get stronger. If I'm doing this, I won't hold back! Let's go. Don't you dare hold me back, extras. I'll handle this. Careful! Enemies ahead! Yeah, got it. You can leave this to me. Got it! Let's win! Good. So much trash. I don't play with you. So excited. You're having fun. Because we are here! Stop you here! No mercy. Give it everything! I'll blow you away! I won't let you! No escape. I'll take care of it. I'll scatter. Dice. Crumble. Don't try me! So obvious. Turn to ash. Go. Power! Okay, let's go! That's the spirit! We should go there! This is just the beginning! Hello everyone. バンダイナムコの宮崎青葉です。よろしくお願いします。 Hello, everybody. My name is Aoba Miyazaki from Bandai Namco Entertainment. Pleased to meet you all today. はい、私はワンズ・ジャスティスシリーズを含めた家庭用のヒーローアカデミアのプロデューサーをしています。 So I am a producer for the My Hero Academia series, video games, as well as other titles. 皆さんヒロアカ好きですか？ Do you all love My Hero Academia? はい。今日そんな皆さんに先ほどの PV のマイヒーローウルトラランブルを紹介できてとても光栄です。 So I'm very, very excited today to have the opportunity to show you the trailer for our new game, My Hero Ultra Rumble. はい。で、本作はヒロアカで初の家庭用のフリートゥプレイゲームになります。 So this game is actually going to be the first free-to-play game on a console game. 各キャラクターになって個性を使ったバトルロイヤルを行います。3人1チームで協力して最後の1チームに生き残れば勝ちとなります。 All right, so we're going to be using, as you saw in the trailer, using quirks to battle, and we're going to have 3 teams that are going to be duking it out. And the one team that survives wins the game. はい。本作は各ヒーロー、マイヒーローの各キャラの個性ごとのユニークな技が設計されています。 So this game is going to feature various techniques that are based on each of the characters' quirks.
例えば、イズクはオールフォーワンを使った近距離攻撃に長けていて、轟は氷結を使った広い広範囲攻撃やガードができます。So, for example, Deku can use his All for One skill to combat in a close ranged battle and combat. And as far as also Todoroki can use his attacks in a wide area. 爆豪は、爆破を使った遠距離攻撃が得意となっていて、原作の個性をゲームで体感することができます。And then Bakugo can use his explosions to attack on more of a long range distance. And so this is something that, it's just directly from the anime series. はい、次にお願いします。ユニークな技設計はバトル中に得意なこともあれば、もちろん不得意なこともあります。So each character have obviously their strengths and their weaknesses. アニメや原作同様に他プレイヤーとの連携が重要なゲームになっています。So the most important part about the gameplay is the cooperation between the characters, just like in the anime and the manga. 本作は原作の個性をゲームで体感することができます。So you can experience the anime, the cooperation aspect of the anime right in the game. 原作の個性操作とチームメイトの連携をすることで楽しんでいくゲームとなっています。So you're going to utilize all the different quirks that the characters have, and also the collaboration between the characters as you progress. アピール、ボイスチャットなど他のプレイヤーとコミュニケーションを取りながら原作の名シーンの再現をして遊ぶこともできるので、ぜひ皆さんでチーム連携して最高のヒーローやヴィランになって遊んでいただきたいと思っています。You can also send appeals, voice chats, and voice messages between your teammates as you play. And these are going to feature some references to the original anime series. So you can really take on the role of the hero or even the villain. ステージ内には技の回復アイテムやレベルアップアイテムが配置されています。技のレベルを上げながらバトルを有利に進めていきましょう。So in the stage, you are going to find various level up items that will enhance your attacks, and this is going to help you when you encounter your opponents. またステージ内にはギミックとして救難市民がいますので、ヒーローらしく救ったりヴィランらしく脅かしたりしてアイテムを手に入ることができます。And as an added gimmick, you will encounter these civilian characters within the stage. And you can either interact with them and you can rescue them like a hero would, or you can sort of taunt them and make fun of them like a villain. ただ、その市民がいる場所は敵チームに狙われやすいので、戦略を練ってチームで勝利を目指してみてください。But these areas with these civilians, or where the civilians are present, are likely to have the opposing teams there as well. So you have to be careful where you go. 原作のチームアップのように連携が変わるたびに場が変わるので何度も楽しめるゲームになっています。So just like in the anime series, the teamwork is the most important part of the gameplay. So every time you get into the arena, you're going to have to figure out the best teamwork and strategy to win the game. はい、次お願いします。はい、で本作は拡張要素の衣装もかっこいいので、ぜひ注目して見ていただきたいと思っています。All right, and we also have some DLC skins available for you guys, and so we hope that you check these out as well. OJ シリーズでも搭載できていない新しい衣装もあるので、ぜひチェックしてみてください。And there are some costumes and skins that we haven't seen in the OJ series, so be sure to check those out. チームで衣装合わせをしてみたり、他のプレイヤー、他のチームに差をつけて、よりゲームを盛り上げていきましょう。You can actually match your costumes with your teammates and sort of distinguish yourself from the other teams and really express yourself. はい。で、今日ここでの公開になるんですけど、So we're actually going to be showcasing this closed beta test right here at Anime Expo. 今回ワールドワイドの CBT を実施します。We are going to hold a worldwide CBT. 抽選の参加になっているんですけど、
So normally we would run a raffle, and whoever wins would get to participate. 今日会場にいらっしゃる皆さんには特別に参加のカードをお配りするので、ぜひ CBT のゲームを楽しんでいただければと思っています。However, today, all of you will have the opportunity. We're going to distribute a card that will get you access to the CBT. All of you here today. Be sure to check it out, guys. 配信を見ている皆さんもぜひ応募していただければと思ってます。And for those of you who can't make it here today, please apply for the CBT. We would really like to hear feedback. で今回のゲームはプレイヤーの皆さんと一緒に作り上げていくゲームだと思っています。So this game, we really want to sort of develop the game with you guys as the players. 開発スタッフと日々プルスウルトラの精神で開発を進めていますが、So we are working hard every day to, develop and refine the game as we speak. 本作のゲームプレイのようにプレイヤーの皆さん、ファンの皆さんと連携して、このゲームを作り上げて成長していくものだと思っています。But we also believe it's important to have the feedback of the players, you guys, the players, and to improve and perfect the game even further. このゲームを皆さんとのヒーローアカデミアにしたいと思っているので、ぜひ CBT に参加してみてください。So please participate in the CBT, and let's make this game our very own unique My Hero game. はい、ぜひ CBT に参加したらユーザーフィードバック、アンケートを送ってほしいです。And if you do participate in the CBT, we would really like for you to give us some feedback on the survey. いただいたフィードバックをもとにゲームをよりよく更新して、イズクたちと同じように成長していきたいと思います。And just like Deku's growth within the series, we want to see this game grow as well based on your feedback. 皆さんと一緒にゲームを作れることをとても楽しみにしていますので、引き続きよろしくお願いします。本日はありがとうございました。And I look forward to developing this game with all of you. So thank you very much. ありがとう。Thank you. My Hero Ultra Rumble looks so good. Actually, I'm gonna need some of those things that you guys got. Because I was like, can I take a few? Are they? Yeah, please. I'm not just here hosting. I need some. Anyway, thank you. I have some friends in this. Yeah, thank you. All right, got it. All right, I can't wait for it to play myself. Please give a round of applause for Miyazaki-san. Woo! Thank you so much for that exciting announcement. Well, next we have something I am especially excited for. It showed it already, which is One Piece Odyssey. We have Katsuaki Suzuki-san, who will talk about some of the advancements in the game. Please give a warm welcome to Katsuaki Suzuki-san. Hello, everyone. 私はバンダイナムコエンターテインメントでワンピースゲームのプロデューサーをしている都築です。本日はよろしくお願いします。All right, hello everybody. My name is Tsuzuki, and I'm the producer for One Piece games at Bandai Namco. 今回私が皆さんにご紹介するのは、ワンピースチームが総力を挙げて開発をしているワンピースオデッセイというゲームになります。All right, so the game that I want to show you today is called One Piece Odyssey that we've been working tirelessly on. まず、このゲームのコンセプトについてご説明させていただきます。So first of all, I'd like to introduce you to the concept of this game. 我々は今回でワンピースオデッセイでワンピースの世界を冒険する本格的な RPG を開発するということをコンセプトにゲームの開発を進めております。So the main concept of this game is to bring the authentic One Piece world experience in an RPG format. なぜこの本格的な RPG を開発するに至ったかというと、これまで我々はさまざまなワンピースゲームを世の中に輩出してきました。
All right, so the reason why we went with this RPG direction is that, well, first of all, we've released various types of One Piece games in the future, in the past. その中で、ファンの皆さんから、ワンピースの、冒険を体験できるゲームというのを、すごい希望が多かったので、今回そこに非常に注力したゲームっていうのを開発するに至りました。And throughout the many games that we released, we've gotten a lot of feedback from the fans saying that we want to experience the One Piece adventure, the authentic adventure of One Piece. And so based on that, we really put the focus on that element in this game. ゲームのコンセプトの中心に、ワンピースの世界に触れるということを据えて、長年開発をしてきたこのワンピースオデッセイについて、今回は、ゲームのポイントと、それから新しい情報も含めて、ご紹介できればなと思います。All right, so I would like to, showcase a little bit about, what we have in store for this One Piece Odyssey that we've been really working on, and show you some of, share some new information. はい、今回ですね、このゲームの、冒険の舞台を開発するにあたり、原作者の小田栄一郎先生に多大なご協力をいただいています。We actually have some help from Eiichiro Oda in making and developing the world of the game that we're developing this time. このゲームの、ワンピースの世界を彩るキャラクターはもちろん、動物などさまざまなデザインを今回、小田先生の方にご協力をいただいています。So Oda Sensei is working with us in designing a lot of the different monsters, creatures, and characters that will be featured in this game. 今回は、その、貴重なアートワークに加えて、これまでワンピースで描かれてきた設定をもとに、皆さんsort of artwork that Oda-san has created. We're hoping that this is a suitable setting for players to have a great adventure. 例えば、小田先生にデザインいただいたキャラクターの一部をちょっとこちらでご紹介できればと思います。So I will give you a little sneak peek of some of the artwork that Oda-san has created for us. このような形で、今回のゲームには小田先生がデザインいただいたキャラクターっていうのが、多数登場するようなゲームになっています。So we're going to see a lot of these different creatures and different monsters that are designed by Oda-san right directly in the game. そしてそれだけではなく、今回ゲームのアートワークの方についてもちょっとご紹介できればなと思います。And also, and not just the original artwork, but we also want to give you a little look at the game assets that will be in the game. 今回、株式会社イルカの、アートチームを中心にですね、小田先生からデザイン、ご提供いただいたデザイン、そして、これまで長く展開されてきたワンピースの設定に加えて、ゲームに遊ぶにふさわしい設定というのを、数多く作り込んで今回のゲームを開発しています。So we're collaborating with the team at Ilka who created the artwork, and through a lot of trial and error, we discuss what would be the most appropriate to feature in this sort of One Piece universe, along with Eiichiro Oda-san. これらの数多くのアートワークをもとに、プレイヤー自身、皆さん自身がですね、ワクワクするような体験ができる、冒険の舞台っていうのを、細部まで作り込んでいますので、ぜひゲームを遊ぶときには、細かいところまでいろんな発見をしてもらえると嬉しいです。So we really worked hard in making these assets, and they're very, very detailed. And there's a lot of these different things sprinkled out throughout the world. So I hope you guys check it out and really take the time to appreciate it. そして、はい。Thank you. そして今回、RPG になりますので、やはり皆さんが期待するのは、ストーリーだと思っています。So since this is an RPG, I'm sure you guys are wondering, what's the story all about? 今回、そのストーリーを簡単に、ご紹介しますと、今回大きな謎に包まれた、古代の、文献に残るワフルドという島を舞台に、麦わらの一味が冒険することになります。So this actually takes place in an ancient mysterious island called Waford. ワフルドでルフィが目を覚ますと、仲間も、いなくなってしまい、そして、海には、沈んでいるサニー号があるというこれまでのワンピースになかったような危機的な状況からこのゲームは始まります。So basically, Luffy wakes up in this mysterious island. His friends are all gone, and the ship is, wrecked in the sea. And so he's like in this devastating situation. He doesn't know what to do, so he has to sort of figure it out.
この島から脱出するため、ルフィは仲間をまた集めて、そしてこのワフルドの中に存在する自然の脅威でしたりとか、そして強大な敵、また隠された謎等々を探し求めながら冒険をしていくことになります。So Luffy will have to sort of reunite with his friends and go on an adventure and overcome different obstacles, mysteries, solve different puzzles, and overcome dangers as he progressed through the story. そしてストーリーだけではなく、今回冒険の方もゲームの力を入れて開発をしています。And one of the other aspects that we really put our emphasis on is not just the story, but the adventure aspect. 今回冒険でゲームの中、開発の中で重視しているのは、麦わらの一味で冒険するということです。So one of the critical focus of the exploration is that we are using this Straw Hat crew member as the focal point of the adventure. たどり着いたこのワフルドの島で謎を解き明かすために、今回は麦わらの一味の特徴を生かしながら冒険を進めていきます。So in order to solve the myriad of mysteries that you'll encounter in this island, each of the Straw Hat crew members will have to use their unique capabilities to overcome the obstacles. 例えば、高くて登れないところにはルフィの、ゴムゴムの実のアクションをしたりですとか、それから、渡れなくなっている崖には、フランキーの、工事で、橋を作ったり、そして例えば狭くて通れない道はチョッパーが、小さい体を生かして、通り抜けるといった、いろいろな遊びっていうのを今回、冒険の中に用意しています。So, for example, Luffy can use his Gungam abilities to reach high places that you would normally be able to reach. You can also use Frankie's construction technique to access, tall cliffs or get across a cliff, as well as you can use Chopper to get through small spaces. そして続いてバトルについてもご紹介させていただきます。And next, I will go over some of the battle mechanics. 今回、ワンピースオデッセイとしては、コマンドバトルを、中心に据えて、バトルの、システムを用意しています。So the battle system is going to mainly be surrounded by this sort of command-based system. なぜこのコマンドバトルを採用したかというと、今回のゲームでは、一味の、戦いっていうのを体験してほしかったから、このコマンドバトルにしています。So the reason why we went with this command battle system is we want to really bring you a unique One Piece experience. やっぱり、アクションゲームになってしまうと、キャラクター一人を動かすことをやっぱり、中心になってしまうんですけれども、今回コマンドバトルにすることで一味の個性を生かして、一味、複数人で戦うことができる、そしてその個性を生かすことができるということから、このコマンドバトル、を中心に開発をしてきました。An ordinary action game, you tend to just control one single character, so you can only really utilize, the characteristics of that one character. But by utilizing the command battle system, you can utilize the entire teams at the same time and utilize their different sort of capabilities and take advantage of them all at the same time. そして、ただのコマンドバトルではなくて、ワンピースらしい、バトルシステムというのも用意しています。And so this is not just a ordinary command battle, it is very One Piece-like. 例えば、バトルの開始時点で複数のエリアが存在して、そのエリアで移動しながら、そして攻撃する範囲を選びながら戦うスクランブルエリアバトルを今回採用しています。So we have this mechanic called a scramble area system, where we actually move through different areas of the stage, and that way you can choose long-range attacks, short-range attacks, and things like that, and it will always be varying your gameplay. そして、RPG なのでこのバトルを何度も、皆さん遊ぶことになると思いますので、その中で新しい発見があるように、さまざまなワンピースらしいトラブル、例えば、サンジが女性に囲まれてしまって攻撃ができないといったようなトラブルが発生する、それを解決していくドラマティックシーンというシステムも今回採用しています。And because it's an RPG game, I'm sure you guys will want to play it over and over and over again. And so we made sure to have some replay value to it. And so we're going to have things like dramatic scenes. For example, Sanji gets surrounded by enemies he can't attack, and so we have to go and rescue him, or something like that.
次に、今回のゲームに登場する、キーキャラクターについても紹介できればと思います。Next, we will like to show you some of the new characters that will be featured in this game. この、2人のキャラクターも、小田先生に、デザインをしていただきました。These two characters are also designed by Oda Sensei himself. はい、例えばアディオスエルテですね、に関してちょっとご紹介させていただくと、ワフルドに暮らす探検家として今回ゲームの中に登場します。So, first of all, we got Adios Suerte, and he is an explorer living in this island of Waford. 彼自身もこのワフルドに流れ着いた漂着者で、その中でルフィと出会って意気投合することで、このワフルドの冒険の案内役を引き受けるようなキャラクターになっています。So basically, he's lived on this island, but he originally drifted here himself. And so when he encounters Luffy, they sort of get along, and he basically acts as a guide for the Luffy and his team. そして、リムですね、彼女も非常に今回のストーリーで、重要な役割を持つキャラクターとなっています。And next, we have Lim, and she is actually going to play a very critical role in the story. このリムなんですけれども、ワフルドに住んでいた、海賊嫌いの少女なんですが、彼女が持つ、能力が、きっかけで今回の冒険は、より大きな展開を迎えるというような、重要な役割を持ったキャラクターになっています。So Lim has a special capability that is going to be the core aspect of how the story progresses. その能力というのが、リムが触れることによって力をキューブに変えてしまうというような能力を持っていまして、これで一味が力を奪われてしまって、力が拡散することでもう一度そのキューブを集めなくてはいけない。ではないと海賊王になれないので、このキューブを集めるということが物語の開始地点になっています。So the whole premise of the story is that Lim has this unique ability that when she touches someone, she can entrap their powers into a cube. And so basically she touches everybody and basically takes all their abilities away, and the cube basically disperses throughout the island. And so the team has to go and find the cubes and regain their powers. そのシーンを、今回、皆さんにご用意しましたので、ぜひちょっと見ていただければなと思います。And so we actually have a little video to show you to explain what's going on with that. なんだ、体からなんか出てきたぞ。はい、このような形で、リムがキューブを散らしてしまうんですけれども、ここから麦わらの一味は、皆さんが想像もしていないような、冒険に、出ることになりますので、この後の続報にもぜひご期待いただければなと思います。So as you can see, the powers were dispersed, and Luffy and his team has to go and find the cubes to get their powers back. So on your journey, you're going to find many unexpected things. So I hope you guys are ready. はい、そしてですね、今回、アニメエキスポでは、バンダイナムコエンターテインメントブースで、アニメエキスポ用の、ビルドを今回ワールドワイドで初で、ご用意していますので、皆さんぜひ遊んでみてください。And at the Bandai Namco booth at Anime Expo, we are showcasing a demo build for the first time in the world. So please go check that out. はい、このアニメエキスポ用のビルドの中では、先ほどご説明した、冒険ですとか、それからバトルですねの一端を楽しんでいただけるものになっていますので、今回この後ももちろんゲームの本編は、大きな物語というのが続いていくんですが、どんな遊びになっているのかということをぜひ皆さんの目で確認してもらえればなと思います。So
So in the Anime Expo build, you can sort of get a feel of the exploration mechanics as well as some of the battle mechanics. Obviously, it is a demo build, so it's a little bit stripped down. The full product is going to have a lot more story elements and exploration, but I hope this will give you a feel of how the game is going to be like. はい、今回、ワンピースオデッセイでは、今までご紹介した内容に加えて、まだまだ、皆さんの想像しないような情報っていうのを、残していますので、ぜひ引き続きこのタイトルに期待していただければと思います。本日はありがとうございました。All right, so for One Piece Odyssey, we have so much more unique things and things that you guys wouldn't even imagine. So I hope you guys are ready for the surprise, and I hope you're looking forward to the release. So thank you very much. You can see how much love that's been put into One Piece Odyssey so far, especially with Oda Sensei behind it. I'm freaking out, so I hope you guys are too. So thank you so much, Suzuki-san, for sharing that info with us. Well, there's a lot more. There's a lot. So I also wanted to give some shout outs to our friends Toei, who are hosting their One Piece Film Red panel tomorrow, July 2nd at 3 p.m. in the main events room. Go early, because it's kind of crazy. And then at 8 p.m., One Piece Film Red presents Steve Aoki. Is anyone going? To a live collaboration at the Novo. The doors open at 8 p.m., so be sure to check that out too. Also, if you didn't already know, One Piece Film Gold, I love that film, is coming to US theaters for the first time, July 24th and 26th. It's your perfect chance to watch and rewatch this amazing film. All right. For our next segment, please welcome Koji Nakajima-san, producer of Doraemon Story of Seasons, Friends of the Great Kingdom. Hello everyone. バンダイナムコエンターテインメントの中島です。皆さん、このタイトルはぜひリラックスして聞いてください。All right, guys. Hello, my name is Nakajima from Bandai Namco. And for this presentation, I would like you guys to relax. リラックス。はい。それでは、まずはですね、映像の方を見てもらいたいと思います。All right, first of all, let's take a look at this video.皆さん、癒されました？ All right, so how was that? Did you guys get some relaxation out of that trailer? はい、今回、発表したタイトルは、全世界を、魅了している、ドラえもんとですね、ストーリーオブシーズンズが、コラボレーションしたタイトル、ドラえもんのび太の牧場物語シリーズの、最新作になります。So this title is the newest installment in the Doraemon Story of Season title series. And it's a collaboration between Doraemon, which everybody knows in the world, the cat-type robot that, you know, basically grants all your wishes, and Harvest Moon.
で本作の、開発スタジオは、ストーリー・オブ・シーズンズを、展開されている、マーベラスさんが担当しています。So the studio that's working on this game is Marvelous, who's working on the Harvest Moon series. Thank you. ゲームの舞台となる世界とストーリーは完全新規に制作しておりますし、前作で好評だった絵本のような美しいグラフィックは今作も進化しています。The world and story and mechanics are all new for this game, but the graphics, this sort of picture book style graphics, has also been renewed. 先にちょっとスライドが出ちゃったんですけども、これから皆さんに少しゲームの内容を紹介します。And so I would like to go over with you some of the contents of the game. はい。まず一つ目のポイントはですね、秘密道具を使って広がる牧場生活です。So the first aspect of this game is the expansion of your farm using various gadgets. ドラえもんには、皆さんの日々の夢を叶えてくれる、秘密道具というものが登場します。So in the story of Doraemon, as you know, he uses gadgets that sort of he helps people solve problems. はい、その秘密道具が、本作で大活躍をします。And so those gadgets are going to be the main feature for this game. プレイヤーは作物を育てたり動物のお世話をしていくんですけども、そこで秘密道具がその作業を手助けしてくれます。So the players basically are going to grow crops, raise animals and things like that, and expand your farm. And the gadgets are going to enhance and assist in that process. タイムフロー式を使って鶏の卵を孵化させたり、ずらしんぼを使って牧場自身をデコレーションすることができます。So you can use gadgets like time kerchief to sort of speed up the growth of chicken eggs so that they lay faster. Or you can use a gadget called a slider stick for relocating crops and rearranging various aspects of your farm. 次に行きましょう。All right, next slide. Oh. 次のポイントは、ドラえもんらしい夢のある、牧場生活が、楽しめることです。And the second aspect of this game is that you can experience a dream-like environment, just like you would see in the Doraemon series. 牧場というと皆さん土の上で作物を育てるイメージだと思いますが、先ほど紹介した秘密道具を使うと雲の上で農作物を育てたり、海底で真珠を育てたりということができます。So when you think of farm and raising crops, and you think of planting seeds in soil and then letting them grow, but in this game you can actually use gadgets to go up into the clouds and build a farm there, or you can go underwater and cultivate pearls, for example. ぜひ本作でしか楽しめない雲の上でのまた海底での生活を皆さんに楽しんでもらいたいと思ってます。So I hope you guys will enjoy this unique experience of life up in the clouds or life under the sea. はい、そして最後ですね。最後のポイントは2人で一緒に牧場ライフを楽しむです。And the last point I want to showcase here is the two-person multiplayer mode where you can enjoy it with another person. 本作はオフライン 2P プレイに対応していますので、家族や友達と一緒にですね、ゲームプレイを楽しむことができます。So this game does feature an offline two-player multiplayer mode, so you can have your friends, you can play with your friends or family. 2人で一緒に畑を耕したりとか、のんびり釣りをしたりという牧場での日常をぜひ楽しんでもらいたいと思ってます。So you can work on your farm together, or you can just go relax and go fishing and things like that. Just a lot of things to do. はい。じゃあ皆さんどうでした？癒されましたか？ All right, I'm going to ask again. Are you guys relaxed? Thank you. その他の操作性や UI は牧場物語シリーズ最新作に合わせて改良しています。ゲームバランスも改良を行っています。
And furthermore, we have updated some of the game controls, the mechanics, as well as some the game ballots based on the latest Harvest Moon game. はい今後は、体験版の、配信を、予定しています。And we do have plans to release a demo version. 本作「ドラえもんのび太の牧場物語、大自然の王国とみんなの家は」任天堂スイッチ、プレイステーション5、Steam で、発売予定です。So, Doraemon Story of Seasons is going to be available on PS5, Steam, and Nintendo Switch. はい、今日は、僕の説明は、以上になるんですけれども、この後皆さんリラックスしたので、この後はぜひ盛り上がっていってください。今日はありがとうございました。All right, relaxation time over. Now it's time to get hype, all right? So, thank you very much. Thank you very much. I love this game. I want it. I'm addicted to this whole Story of Seasons. But anyway, a huge thank you to Nakajima-san for your time. Everyone, please look forward to Doraemon Story of Seasons, Friends of the Great Kingdom. All right. I know there's a ton of JoJo fans in here. So next we are moving on to the highly anticipated fighting game, JoJo's Bizarre Adventures All-Star Battle R. Please welcome the producer, Kentaro Montano-san. Hello everyone! Do you like JoJo? Yeah, thank you. はじめまして、バンダイナムコエンターテインメントの又野と申します。本日は皆様お会いできてとても嬉しいです。短い時間ですがよろしくお願いします。All right, how's everybody doing? My name is Matano from Bandai Namco, and I'm very, very excited to meet you all today. So thank you for having me. はい、それではまずは本作のご説明をさせてください。All right, so I'm going to explain a little bit about the game here. ジョジョの奇妙な冒険オールスターバトル R は荒木博彦先生が描く繊細かつ独特なタッチを表現した対戦格闘アクションゲームです。All right, so JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle R is a game featuring Hirohiko Araki's stunning visuals and authentic artwork. プレイステーション3版のジョジョの奇妙な冒険オールスターバトルをベースにゲームデザインの調整、メインモードの変更や新キャラクターの追加などを行っています。So this game is based on the PS3 version of the JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle that has been where the gameplay and the game mechanics, balance and everything like that has been revamped. 本作のモードは6つです。ミッション形式の一人用オールスターバトルモード、アーケードモード、オンライン VS モード、オフライン VS モード、プラクティスモード、カスタマイズモードがお楽しみいただけます。All right, so we have 6 different game modes on this game. So we have the mission-based all-star mode, we have the arcade mode, we have practice, online and offline versus, and customized modes. また格闘ゲームが苦手な方もご安心ください。ワンボタンを押すだけでコンボがつながり、必殺技の演出まで楽しめるイージービートシステムというものもあります。And if you're not super into fighting games, don't worry, we got you. We have what is called an easy beat system where you can use one button to dish out combos and special moves. 次はキャラクターです。キャラクターは追加キャラクターも合わせて総勢50名が参戦します。And regarding characters, including new characters, we have a total of 50 playable characters. Whoa. You heard it. アニメエキスポに合わせて新しいトレーラーを公開しましたが、皆さんもう見ましたか？ All right, so we actually released a new trailer for Anime Expo. Have you guys seen it? No?
Wow. Okay. なんと FF の参戦も発表しました。So we are actually announcing the playable character FF. FF! Woo! Thank you. 今日はもう少しせっかく皆さんに集まっていただいたので、映像をご用意しましたのでご覧いただければと思います。And since you guys took the time to come here and be with us today, we actually have a trailer to show you right now. Thank you all for coming to my one woman show. お前の正体に到達できるなんてやってみろ。やれやれ。おい FF、 こんなとこ出てきちまってよ。全然平気。弱点は克服してる。ブーファイター、ぶち込んでやったぜ。ジョジョの奇妙な冒険ストーンオーシャンから九条ジョリーン、エルメス、FF が活躍するトレーラーをご覧いただきました。Alright, so that was Kujo, Jolene, Hermes, and FF from the Stone Ocean series. ここからは FF のキャラクターについてご説明します。Alright, so I'm going to explain to you a little bit about FF, the character. FF は皆さんご存知の通り、グリーンドルフィンストリート刑務所で出会うキャラクターで、知性を持ったプランクトンの集合体というユニークなキャラクターです。So as you may know, FF is a character that we meet at the Green Dolphin State Prison, and she is made up of intelligent plankton. It's a very unique character. 通常の人間ではできないようなアクロバティックでトリッキーな戦い方ができるキャラクターにしています。She's a very unique character in that she has very acrobatic and tricky movements that no ordinary human can accomplish. アクロバティックな必殺技を持っていることはもちろんですが、必殺技を別の必殺技でキャンセルしながらつなげて戦えるというのが大きな特徴です。So not only is she acrobatic in her movements, she can actually cancel her special attacks into other special attacks. とてもアクロバティックでトリッキーなキャラクターになっているので、お楽しみにお待ちください。So I hope you're ready for this very acrobatic and tricky character. FF といえば水が必要ですね。So FF actually needs water, right? 本作ではプランクトンアイコンというゲージで水の必要性を表現しています。So we actually incorporated that element by using this mechanic called plankton icon. 先ほどご説明した必殺技をキャンセルして別の必殺技をつなげていくということにプランクトンアイコンを一つ消費します。So in order to perform the unique special attack follow-up into a special attack, you actually consume one plankton icon. プランクトンアイコンがたくさんあれば必殺技をつなげて非常にトリッキーに戦うことができます。So if you have a lot of plankton icons, you can dish it out multiple times and really get into the opponent with some tricky mix-ups. プランクトンアイコンがないときは必殺技をつなげて戦うことができません。元気が出ないんです。But if she doesn't have any plankton icons, she can't really utilize her special abilities. And she just is very low on energy and she can't fight as good as she can. でも安心してください。ゲーム中に水を飲んで回復することはできます。But you can always drink water during the game and recover.
FF は射撃をメインとするキャラクターですが、FF の他にもミスタやホルホースというようなキャラクターがいます。So we also, well, FF uses a lot of gun shooting, but there's also things like Mist and other characters that will aid her in the gameplay. アクロバティックでトリッキーな戦い方ができるのは FF だけなので、皆さんお楽しみにお待ちください。So she is a very unique character that this acrobatic and tricky movement is something that only FF has. So I hope you guys are looking forward to checking her out. アニメエキスポでは FF が世界最速で体験できる私有台もございますので、皆さんお時間があればぜひプレイして帰ってください。So at Anime Expo, we are showcasing a demo where you can actually use FF for as a world premiere. So before you go home today, you better check it out. ジョジョの奇妙な冒険オールスターバトル R は2022年9月1日に Steam 版、9月2日に PlayStation 4、PlayStation 5、Nintendo Switch、Xbox One、Xbox Series X で発売します。Alright, so JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle R will be released on Steam on September 1st, and on September 2nd will be released on PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series S and X, Nintendo Switch, and Nintendo Switch. Wow. 現在予約も受付中ですので、気になる方はぜひチェックしてください。And we are also opening up pre-orders, and so if you guys are really interested, make sure to pre-order the game. 本作の情報は公式ツイッターからどんどん発信していますので、最新情報に興味がある方はぜひツイッターアカウントフォローしてください。We are frequently sharing new information about this game on our official Twitter page, so if you guys are interested in keeping up to date with the latest information, please go and take a follow at our official Twitter page. 前作から進化した本作の発売を皆さんどうぞお楽しみにお待ちください。All right, so I hope you guys are ready for the action. It's all new, revamped, updated All-Star Battle. Thank you. All right. Everyone I know is super excited about the game. I mean, I am super excited myself. So thank you so much to Matano-san for those details on JoJo's Bizarre Adventures All-Star Battle R. All right. We still got a few things to go. So next, please welcome Yosuke Futami, who will be providing updates on Sword Art Online Alicization Licorice. Hello everyone. はい、私はですね、バンダイナムコエンターテインメントの、ソードアートオンラインアニメと、ゲームの総合プロデューサーをしております。ふたみです。今日はよろしくお願いします。All right, I am the producer of SAO anime series as well as the video game series. Futami, nice to meet you all. 今日はですね、ソードアートの、家庭用ゲームの、最新情報を、お持ちしたので、楽しんで聞いてもらえればと思っております。So I brought with you some new information regarding the console game of Sword Art Online. So I hope you guys are ready. はい、はじめに、現在発売中の、ソードアートオンラインアーシェイションリコリスについての、情報です。First of all, I want to share some information on the currently available Sword Art Online Alicization Licorice. 大型 DLC のですね、マトリカリアが2022年、今年のあと1ヶ月2ヶ月ぐらいの、夏に配信を予定しております。All right, so we have a brand new DLC expansion called Blooming of Matrikaria, and in the year 2022, so it's actually just in about a month or two.
はい、発売から、2年が、経ちましたが、最後の、アップデートの、DLC なので、もう少しだけ、お待ちください。So it has been 2 years since the release of the original title, and this will be the last DLC. So be sure to check that out. Thank you, thank you. はい。で、今回はですね、その DLC に登場する、キャラクターの紹介をしたいと思います。And so I'd like to introduce you to a new character that you'll be seeing in this new expansion. はい、ログというキャラクターなんですけれども、デザインはですね、原作の、安倍氏、原作のイラストの安倍氏先生に、描いていただきました。So this character named Rogu was actually designed by the original author Abeshi Sensei. 素敵なイラストだと思いませんか？ So do you guys like the illustration or what? 日本に、持ち帰って安倍先生に皆さんの感想を伝えておきます。All right, so I'm going to, tell Abeshi Sensei about your reaction today. So make it good, all right? Thank you. Thank you. はい、キャラの紹介なんですけれども、右目に、特徴的な、眼帯をした少年です。で、人海人という設定なんですけども、言動はかなり荒っぽくなっていて、キリトとアリスと友情を昔から知っているという設定なんですけれども、まあこちらの方たちはぜひDLC を遊んでみて楽しんでみてください。So Rogu is a charming boy who has a distinct eye patch on his right eye. He is from the human realm, and he seems to have known Kirito, Yujiro, and Alice for a long time. So yeah, I hope you guys check him out. はい、戦闘スタイルはですね、かなり獣のように戦うんですけども、新しく新規に追加された今回の DLC 用の盾と、斧を使った、武器で戦います。この、ログのですね、バトルを含めた、動画を用意しているので、ぜひご覧ください。So we actually, this DLC expansion is going to feature a new weapon called the Axe and Shield, and this is what the character Rogu is using. And so we actually want to show you a little video that showcases his battle style. かわいいですね。He's cute, huh? でも戦うときは獣のように戦います。And when he fights, he's almost like he has this sort of beast-like movement in his combat. Oh. Thank you, thank you. はい、ニューエポンの盾と、斧です。こちらの武器に関しては敵のヘイトを集めたり、アタッカーとしての火力をそれで出したりっていうところで、一緒に防御も攻撃もできる、ような武器なので、ぜひ、キリト主人公のキリトプレイヤーも使えるので使ってみてくださいね。So the shield and axe is a unique weapon in that you can actually assume the role of tank and also an attacker. So you can actually draw the aggro of different opponents around you and also dish out a lot of damage at the same time. And so both Rogu and Kirito can equip these new weapons. So I hope you guys check that out. はい、で物語はですね、こちらは、本当にリコリスの最終章と言われる物語になっております。So this is actually the story is actually going to be this the final chapter in this entire arc. 新キャラクターのログも、含めて、この世界がですね滅亡するまで100日しかない中でですね、皆さんプレイヤーの皆さんはキリトを操作してぜひこの世界を救って、みてください。Alright, and you are going to be exploring and fighting your way through the 100 days war until the destruction of the human realm. So I hope you guys take Kirito and his friends and triumph.
はい、ここから、新しい、発表の映像をちょっと見ていただければと思っております。 And I'd like to show you some new information. ここで決着をつける。死んだ後もあんな風に罵られて、これが私の珍奇。ルーリットの村を攻めるつもり？キリトさん、決断してください。すごい、歴戦の剣士たち。片付けるだけよ。見苦しいから。まさかお前、意味のない生も死もあるはずがない。キリトとその剣ならできると思うんだ。この小さな世界を夜空のように優しく包むことが。お前の全てを焼き尽くせ、狂い酒リコリス。ありがとうございます。Thank you, thank you. はい、今日、本日発表させていただくのが、任天堂スイッチで、今ソードアートオンラインアリセーションリコリスが、開発をしております。All right, so we would like to announce that we are currently working on a Nintendo Switch port for Sword Art Online Alicization Licorice. Thank you. はい、先ほどお伝えした DLC の、マトリカリアも夏に向けて配信を、するために制作をしているんですけれども、リコリスのスイッチ版に関しては発売当初からかなりのご意見があったため、スイッチでも遊びたいとユーザーが多くいたんですけれども、その声にお答えして今回、スイッチ版も鋭意開発中というところで発表させていただきました。All right, so we did showcase, the expansion and everything else, but ever since the release of this title, we've had many feedback from the fans saying that they want to play on the Nintendo Switch. So here we are now, developing the game for the Nintendo Switch to really, answer that feedback. Thank you. 改めて、紹介なんですけれども、ソードアートオンラインアリシエーションリコリスはですね、アニメとゲームと違う、アンダーワールド編っていうのを楽しむことが、いつでもどこでも可能になります。And so just to recap, this Alicization arc is based on the Alicization arc that has never been told in the manga or the anime. And now with the Nintendo Switch, you can basically play wherever you want and whenever you want. 本編のですね、すごい、大きな、長い物語に加えてですね、無料アップデートももちろん入ってますし、スイッチ版にかなり最適化された、対応もされているので、ぜひ、まだプレイしてない人はですね、ソードアートオンラインの新しい物語がゲームで楽しめるというところで、ぜひ触れてみてください。All right. So this game not only features the main story arc, but you will have access to free DLC updates. So if you guys haven't already checked out the main game, this is a great opportunity to get your hands on it. Thank you. 最後に、ですがですね、アニメ、ソードアートオンラインも10周年、ということで、ぜひ皆さんと一緒にですね、原作、アニメ、ゲームを一緒に盛り上げていきたいと、思っておりますので、ぜひよろしくお願いいたします。And lastly, we are celebrating this year the 10-year anniversary of the anime series Sword Art Online. So let's all get hyped for the 10-year anniversary. はい、今日はありがとうございました。Thank you all. 楽しかったです。Thank you. Thank you so much to Futami-san for the amazing updates. Well, next, give a warm welcome to Habu Kazumasa to talk about Digimon Survive.
Hello everyone! バンダイナムコゲームスの、デジモンのゲームのプロデュースをしております、ハブと申します。よろしくお願いいたします。Hello, my name is Habu, and I'm working on the Digimon game series at Bandai Namco Games. Nice to meet you all. 今日この席に座るまでプレゼンテーションが最後であるってことを知らずにすごく今緊張しています。So actually, もう一個ありますか？もう一個ありますか？Sorry. So I didn't expect to be the last one presenting, so I'm actually a little bit nervous. でもこんなにまさかデジモンで拍手をもらえるとは思ってなかったので非常に嬉しいです。And I just didn't expect this many people and such huge applause, so I'm very heartfelt for all your Thank you. いよいよ今月発売になります、デジモンサバイブですけれども、直接、僕の口から、アメリカのファンの皆様に、ご説明ができることを非常に嬉しく思っています。So finally, we are releasing Digimon Survive this month, and so very excited to be able to tell you about this very exciting game with my own words. 今日はこんだけ、デジモンのファンがいらっしゃるので少しちょっとせっかくだからマニアックな説明も含めて、ご説明させていただきます。Alright, so since there seems to be a lot of Digimon fans here, I'm going to get into some, really deep stuff, alright? ではまず映像の方、ぜひご覧ください。Alright, so let's take a look at this video. Welcome to Digimon Survive. A world surrounded with mysteries and monsters. Divided into areas and locations, the world map will help you explore your surroundings. Scanning glitches can lead to clues or even yield useful items. In conversations, there's no going back on your word, so choose wisely. Your choices can affect karma, affinity, and digivolutions. Talking with friends in battle can yield a variety of effects with their encouragement. But don't stop there. Conversing with the enemy can also prove useful. Answer correctly, and you could find yourself a new friend. Keep a special eye out for equipment and training items. These powerful items can help turn the tides of battle. Utilize your positional awareness to dish out the maximum damage. And when the going gets tough, there's an arsenal of tools to help ease the damage. But there's more than one way to prevail. Digivolve. Delve into Digimon Survive this July 29th, 2022. Thank you. 本作はですね、危険なモンスターの跋扈する異世界に迷い込んだ8人の少年少女が危険と隣り合わせの異世界、過酷な状況の中で恐怖と猜疑心に苛まれながらもそこで出会ったモンスターと絆を育みながら生き残る道を探していくテキストアドベンチャーゲームとなっています。So this is a text-based adventure game featuring 8 teenagers who find themselves lost in this mysterious dark world, and they come into contact with various dangers and mysteries, and also they come in contact with the Digimons, and they form bonds together as they sort of overcome these obstacles and find their way out. 本作は今までのデジモンの雰囲気と異なっていることが皆様の間でも話題になっていると思いますが、着手にあたっての経緯として前作デジモンストーリーサイバースルースでゲームならではの物語を楽しんでいただいたファンが多くいたことがこのゲームを作ろうと思ったことのきっかけとなっています。So I know that a lot of y'all feel like this game has a different vibe from the other games, but we were actually very inspired by the fans who enjoyed the game, the original story in the previous Digimon story, Cyber Sleuth series.
そのことから、デジモンの世界観や、設定とドラマといったものをもっとゲームならではの切り口で、描くことができるのではないかと考え、デジモン作品の幅を、広げるチャレンジとして、本企画の、企画自体はスタートさせていただいています。So, we really thought that we want to create another original story based on the Digimon narrative world and the drama that happens from the interaction and bond between the Digimon and human characters. And so that's how Digimon Survive was born, as it's sort of a challenge for us to really expand the universe of Digimon. Thank you, thank you. そのために、デジモンファンの世代に馴染みのある、ゲームとしてはシンプルなジャンルを選択しています。本作では、物語を体験していくことを、主題に置いているために、デジモンゲームでは珍しく、育成要素が主体ではなくて、テキストアドベンチャー、物語を主軸とした、ゲーム内容になっています。また、物語が8人のキャラクターが登場する、群像劇でもあることから、集団での戦闘を想定し、戦闘に関してはタクティクスバトルを採用させていただいています。So this time around, instead of focusing on this sort of RPG simulation, we wanted to have everyone enjoy this sort of rich story. So we put a lot more emphasis on this sort of visual novel aspect. And again, the story is about these 8 main characters, and it focuses on the group interaction, instead of the individual development. So we came up with the battle system that should be tactical, where characters sort of work together to overcome challenges. また、本作では、デジモンならではの、特徴の設定、パートナーデジモンは、人間の心の表れであるという、そういった設定を、中心に物語は描かれているんですけども、危険な状況下の中で、モンスターの絆が試されていくような物語となっています。ゲーム中の選択肢の積み重ねがモンスターの進化に影響し、分岐を決めるんですけれども、人間の心の表れが、モンスターに影響を与える設定を、ゲームならではの体験として、落とし込まさせていただいています。So in the Digimon Survive setting, Digimon are basically the reflection of what's inside the human heart. And the bond between the Digimon and the human partners are being tested in this sort of dangerous situation. And so because of that, each choice that you make will have a great impact on how the Digimon will evolve. And so that is something that we incorporated in the gameplay. しかし、本作では、危険な状況下の中で、登場人物全員が、本当の自分を受け入れたりだとか、その正しく行動できるわけではなく、その結果、パートナーデジモンを拒否してしまったりだとか、ひどいことを傷つけてしまったりするなど、一部ダークのような要素が入っていきます。本作は王道の明るい楽しいデジモンの作品とは少し異なる部分もありますので、ぜひその点を踏まえて遊んでみていただけると嬉しく思っています。So again, but human beings, we're not always happy. We're not perfect, and we sometimes are unconfident. We're not sure of ourselves, and especially when we're teenagers, we really, have a lot of questions about ourselves and lots of emotions going on. And sometimes that can lead to, some conflicts and falling out with your Digimon characters. And so with that, we do have some, dark themes in this game compared to the other games. And so that's something that we really like for you to experience really deeply. 本作は今までのゲームシリーズと比べると世界観は非常に外伝的な分岐端的な作品となっていますが、長らくデジモンのゲームを楽しんでいただいてきたファンの方にはデジモンの一つの可能性として本作を楽しんでいただけるかなというふうに思っています。So although the darker and more mature themes are present in this game, I hope that true Digimon fans would understand that this is another potential and a possibility as a Digimon game. So I'm really excited for you guys to really experience it.
では、最後に改めて、デジモンサバイブですが、7月29日に、PS4、Xbox One、Nintendo Switch、Steam で、発売を予定しています。Alright. これからも、ぜひ、デジモンゲーム、そして、デジモンサバイブを、よろしくお願いいたします。So this game comes out in a couple weeks, actually, July 29th on PS. Thank you. The release consoles will be PS4, Xbox One, Nintendo Switch, and Steam. So I hope you guys are looking forward to it, and thank you so much for your time today. Make some noise for Kazumasa-san. Digimon Survive looks amazing, right? Man, all these announcements, I'm freaking out here. But guess what, guys? We have not stopped there. It's almost time, though, so, you know, are you guys ready to see some more? All right. I have a very special trailer to show you guys a brand new game. Please take a look. Please give one more round of applause for Matano-san. He has one more game to discuss. Hello, everyone. Hello. これが本当に最後のタイトルです。All right, so I promise this is the final title, right? OK。今日は皆さんにですね、ゲームのご紹介をする前に、All right, so before we introduce the game to you, 僕のパートナー怪獣を呼びたいと思います。I would like to call to the stage my partner Kaijus. Come on, everybody! Come on out, everybody. Whoa, wait. Whoa. Whoa. Okay. All right, y'all, settle down. It's okay. Okay. ステージも賑やかになってきたところでゲームのご紹介をさせてください。All right, now that we got the stage all hyped up and everything, let's go over the video game. ウルトラ怪獣モンスターファームは特撮作品ウルトラマンに登場するウルトラ怪獣と人気育成シミュレーションゲームモンスターファームのコラボレーションタイトルです。So Ultra Kaiju Monster Rancher is a brand new collaboration between Ultraman, a famous Japanese tokusatsu work, and Monster Rancher, a popular role-playing simulation series.
モンスターファームとモンスターファーム2のゲームシステムをベースにバルタン星人やゴモラ、ゼットンといったウルトラ怪獣を育成することができます。So this game is based on the famous Monster Rancher and Monster Rancher 2 video games, where you can train and raise kaiju such as Alien Baltan, Zetin, and Gomora. アメリカでは任天堂スイッチ用ソフトとしてダウンロード版を2022年配信予定です。So in the US, we are planning our release for the year 2022 on the Nintendo Switch digital. まずは怪獣の誕生方法です。So I wanted to show you how we get our kaijus. モンスターファームシリーズでもおなじみの楽曲再生で怪獣を入手することができます。Alright, so as you may have already seen on the Monster Rancher series, we can summon your kaiju by searching your digital CD database. さらに本作では交通系 IC カードなどの NFC 対象機器からも怪獣を誕生させることができます。You can also utilize your NFC compatible devices to summon your kaiju as well. IC カードの情報を読み取って怪獣を誕生させるため、タッチするたびに異なる怪獣が生まれるワクワク感を味わえます。So since the data will be read from the IC card to upload and summon your kaiju, every time you scan it, you'll have a different monster. So it's going to have that element of randomness and excitement. 続いてはファームです。ファームでは餌やりやトレーニング、修行や冒険などさまざまな方法でパートナー怪獣を育成することができます。So in the farm, you can actually raise your kaijus as well as train them, and you can actually explore the world as well. Thank you. トレーニングではパートナー怪獣の能力をアップさせたり、修行では新しい技を覚えることもあります。So you can raise your kaiju to unleash the full potential of your ultra kaiju, and in training, you can teach them different tricks and different attacks to use in battle. はしゃいだり、うとうとしたり、時には怒ったりと、原作で見ることのできないさまざまな怪獣の仕草を見ることができます。So you can actually see and witness different emotions and animations from, that you've never seen in the anime series. You know, they can get sad or angry, you know, Oh no! or they can doze off to sleep and things like that. Wait. All right, break it up, y'all. Break it up. Break it up. Okay, calm down. Okay? Okay. パートナー怪獣を育てたら強力なライバルたちが出場する大会にエントリーしましょう。So once you've trained your partner kaiju, you can enter them into a tournament and battle with your rivals. ファームで見せるのんびりした姿とは異なる原作さながらの迫力のある戦いを見せてくれます。So you see some action-packed fighting that is different from when you're farm. 育てた怪獣は合成することも可能です。And you can actually fuse your raised kaijus as well. 例えば、ゼットンとゴムラ、合成すると So take Zetten and Gomora and combine them together, you get ゼットン柄のゴムラでゼットンゴムラになります。a Zetten pattern Gomora, known as Zetten Gomora. Yeah. ゼットンゴモラのような見たことのない不思議なウルトラ怪獣を含めると200種類以上の怪獣が登場します。So if we count all these different fusion monsters that we've never seen before, we have over 200 types of kaiju to be discovered. 本作の情報は以上です。All right, so that's it for today, guys. Thank you so much. Thank you!
Thank you so much to Atano-san for keeping a surprise for us. Who else was caught off guard with that news? Okay, Zeton, Gomora. Thank you, Barton. Thank you. All right, everybody say goodbye to Zetten, Gomora, and Alien Balting. If you want to stick around for the kaijus, they'll stay for a few minutes for photo ops. Yeah? Thank you. But you know what? We're actually done here for tonight. I want to thank you all for coming to the Bandai Namco Entertainment Summer Showcase panel for Anime Expo 2022. This is Vampy signing off. See you on the show floor. Have an awesome Anime Expo 2022, guys. Thanks for coming. You wanted simple for your first job back? Doesn't get simpler. That's too easy.